Horas ma dihita, say Tuhani ma mangalehon damena dihita saluhut na. Tuhani madongani hamu, nang hamu pe didongani Tuhani. Barita nauli ni Yesus Kristus mangihuton nabadia Lukas. Di sadatiki marolopolop do Jesus di bagasan tod di porbadia madok. Hupuji ho amang Tuhan si gom-gom banua gijang do tanoon. Ala di tamadikon hoi sian jolonia kana pistar dohot namar roha. Gabe di papatar hoi tuakka sio dihonon. Olo amang ido di halomo roham hian. Saluhut na inunga di pasahat damang tuaw. Jaladanga dong na tumadda anaki dukon ni amay. Amay pe dangadong na tumaday yasoholan anaki. Akup ni na pinodani anaki manghuton lomo ni rohana. Dungi didopak kon ma pulik akasisian na mandok. Martua ma akka mata na marnida na ni idamuna. Ay hudok ma dihamu. Torop do akapanurirang dohot raja masihol. Nang idaon na niyan naong ni idamuna. Hapedang diida. Jalan naing bigyon na naong binigemuna. Hape dang dibege. Songonima barita nauli ni Tuhan. Puji-pujian madiho ale Kristus. Pakobasion patuduhon habisuhon ni debata. Akadongan sa hapor seaon. Hiadora tabigay padohan na madok. Iju di para-para hutang di parlabian. Nabisu na punahata naoto tu panggadisan. Padohanon marlapata doon. Halak nabisu do naboy gabi mamora jalan atama si pajuloon. Alana isi naboy makatay diluluan ido na tau si hutonon. Muse halak naboy makatay ikot targoar do ibana halak nabisuk. Alay halak na otoy, tupang gadisa do jabbar na. Aydang di boto iba na mga lusi manang pasahaton hasit tongani. Malengleng do niyan ate-ate, molo nirimangan padohanon. Lama molo dohot do iba di horong ni naotoy. Naotoy di patudos doy gabe songon barang bunyaga. Molo tajaha di kamus, hata bisuk dilapati doy gabe licik, cerdik, pandai, arif, punya akal. Jala hata habisuhon dilapati doy gabe kecerdikan, kearifan, dohot kelicikan. Alay di bagasan obason, nadumenggan, lapatan ni habisuhon, ima kecerdikan manang kearifan. Ia hata oto, manghuton kamus dilapati doi bodoh. Ido bolo didok na oto berarti orang yang bodoh. Nian di masa saunarion nunga hurang tama bepadohani. Dumenggam ma di palehet tapadinggam ma nian padohani songonon. Ijuk di para-para hotang di parlabian. Nabisuk na punahata naoto siajaran. Anggiak manian gabezol manabisuk kita sude. Jalatong adong penaoto, saya dapat pangajarion manian nasida. Naotoi boy do gabi malo jalamar bisuk. Molo adong haserepod di bagasar rohana. Jala olo ibana diajari.
Akadongan, di bagasan berita nauli sadarion, di patolhas do tu hita, tangiang hamoleton ni Jesus na pinasahat na tu amay marhite tod di parbadia. Marulup-ulup jala Mariaya do Jesus nida akka sisianna. Ala tolap jala di bagasan las ni roha na sida para raton berita nauli ni Tuhan. Dia puli na sida do namarsak roha. Dipahehe do rohani akka nagale. Jala musesa luhut na akka ulaw ni. Dihobasi akka sisian na ido siyan nasa roha dohot pakilalaan. Ido asa dipasahat Jesus tangyang na. Hupuji ho amang Tuhan si gomgom banua gizang dohot tanoon. Ala ditamod dikon hoy siyan jolo niya kana pistar dohot na marroha. Gabe di papatar hoy itu akka siyo dihonoton. Ulo amang, ido dihalamohon roham hiyan. Hamaloon, habisuhon dot akka haburjuon na pinasat niya kasisianin tu saluhu jol manatorop. Na marhalorwadoy siya debata. Marhide parnulan niya kasisianin, gabi patarma habisuhon ni debata. Nang peyak kasisiani dang taraguwar halak na malo, manang napistar, alay gabi tarida do hinabalga dohot habasaon ni dibata marhite parniulan na sida. Ay marhite pakubasyan niya kapanurirangi, lam ditadak kanatoropido Jesus dohot ama nang masuru Jesus tu portibyon. Odolas ni rohani Jesus dia kaparniulan niya kasisiani. Ay nung marbogas jalamar parbuwe hape ulaw ni Jesus marhitiya kasisiani. Hahurangan manang hagaleon niya kasisiani, dang gabi pangabati di nasida, nalaw patadahon jala patuduhon holong ni debata. Di ulahon na kasisian hido ulahon na siyan nasa roha dohot pikiran. Siyan nasa gugu dohot parnihapan na. Akadongan, hita pe targowardo akka sisian ni Jesus. Ulahon na pinasa ni Jesus tu akka sisian nain. Saunari nung nga ape tu hita ganuk marsada-sada. Moluak ka sisian nasa puluduay, boido patuduhon habisyon ni debata di bagasan jalamarhite pakubasyon na. Hitapi boido tong patuduhon habisyon ni debata marhite ka ulota. Dangadong siala nagabi do honotta. Dang tola pau gabe si pararat barita hasangapon ni debata. Dang ulaw kui, ulaw ni halakadoy. Marhite akka ulaw ta ganuk, nataulahon siyan nasa roha dohot parniahapan, gabi tarida do hasangapon ni dohot habalgaon ni debata. Marhite akka ulaon para si rohaon dohot polong. Tapatudu mahabisuhon ni debata nalaho paluahon portibyon. Gabi ngulut tape, gabi tada haroro ni debata diak ka zolma nasohea jala naso boy dope marnida debata. Molo taulaho ni dipuzi do hita songon na pinasahat ni bukku poda. Hamuliaw do tearon ni halak na bisuk sugot. Alay dohonon ni haurahod do halak na huto. Sayang giat mahata ni Tuhan, manorangi roha dohot pikirat ta, ang giat hita gabi zolma na bisuk. Amin.